Ani video kadal joton lam soko joton dipar kaham hingkai je sonjoy dema sengburoi malang thangtani je kotha dema je thanel dema borok logirina thangtani hingkai thanel dema bujagoi thwi thangjaka o hao korika thanel dema o sungsar korika bo thwi thangjaka hingkai je Santosh dema sung tabo o thanel dema na boi buthalai tabo je khaljak bono kono jaga rutuk maya je Santosh dema khumulongo khaljak hina rutuk mani police rok paichi manjaka je tafro buhoro nok je jaga phano nungu tongkhang photo nungu tongkhang kai romoi bugoi togoi tondi chung sasti nango chung justice nango bono je jaga phano chung sasti rina nangnai oma hai borok kaham rokno buthalmani onek charia hingkai Santosh dema nung je jaga phano khalai tondi nung malai manjaknai nung bo jaga khalai rokni basi Triparasa joto jaga tongo je Bengali Hindi Gujarat Hindi Haryana Hindi je jaga phano sin Triparasa tongo nung kono jaga khalai rok gala khalam jata Santosh dema chung oma hai borok rokno chung sasti rina nango